mencintaimu dengan sederhana, dengan kata yang tak sempat diucapkan, kayu kepada api yang menjadikan abu. Aku ingin mencintaimu dengan sederhana, dengan isyarat yang tak sempat disampaikan, awan kepada hujan yang menjadikan tiada. Aku ingin mencintaimu seperti matahari yang tak pernah ingkar bersinar di pagi hari. Aku ingin mencintaimu seperti ombak yang selalu kembali ke pantai. Aku ingin mencintaimu seperti bintang-bintang yang menanti bulan sebagai pasangan. Aku ingin mencintaimu seperti hujan yang dinanti di musim kemarau. Aku ingin mencintaimu seperti cintamu yang tak pernah luntur untukku. Tuhan, setiap ku berdiri di atas permadani sajadahku, terasa ku berdiri di hamparan teras arsimu. Sendiri, tiada kasih, tiada karib yang menemani, hanya diri, wajah, dan kasihmu yang selalu ku rindu. Tiada kenal batas waktu. Resah dan gelisah terpadam di sanubari, mencari jodoh gelap penuh misteri. Pedihnya hati dihujam rasa sepi terpancar dari kesendirian ini. Semakin remuk batin saat mereka berkata, kapan janur kuning dipasang di sisi jalan. Bukan inginku jodoh yang dinanti tak kunjung datang. Hampir setiap saat, waktu dan tempat, kumaki dan kukatakan di mana ia berada. Tetapi semua tak ada tanda-tanda keindahan. Tak ada petunjuk seorang yang akan kudekap. Waktu semakin berjalan cepat, diri ini semain tampak tak elok dirayapi detik-detik. Karena keriput, semakin jauh mereka yang bisa kupikat. Semakin tak kuterima, semakin putus asa, semakin tampak suram wajah ini. Semua berujung pada tawakal, resah terobati, harapan masih ada. Allah melarang putus asa dan meminta hambanya tak berhenti berdoa. Hingga suatu saat keindahan itu niscaya ku dapat. Walau bukan dari jodoh, keindahan bisa ku dapat di surganya. Semoga Allah mempertemukan kita saat ini dan di surganya nanti.